içerisinde bize sunulan her şeyi almak ve vermek üzerine aslında bir denge kuralı var. Yani siz annenizden hep alamazsınız. Evet, o anadır ama artık bir alışverişe geçiyorsunuz. Veya hep veremezsiniz de. Bir anne de çocuğunu hep veremiyor. Veriyor ve alıyor. Aslında her verişin içerisinde bir alış var. Değil mi? Şimdi şunu diyebilir anne. Bak çocuğum, ben sana neler verdim? Sütümü verdim, gece kalktım, işte fedakarlıklar yaptım, işte gece uykusuz kaldım, yemedim yedirdim, içmedim içirdim, saçımı süpürge, bir sürü bir şey diyebilir. Ben verdim diyebilir. Tamam da verirken ne aldın? Değil mi? Aynı şekilde çocuk. Ben hep aldım diyebilir. Veya ben anneme babama şunu verdim, bilmem ne yaptım, bunu verdim, bunu verdim ama verirken ne aldın? Onun için aslında mutlaka hayatın içinde her zaman bir alışveriş var da sen acaba aldığını görebiliyor musun, verdiğini görebiliyor musun? Şimdi bu soruyu sorduk. Bunun bir cevabına bakacağız. Ya da sen neyi alacağına karar verdin mi? Neyi alacağını biliyor musun? Verdiklerini biliyor musun? Birçoğunuz aslında diyelim ki bir ilişki var. O ilişkinin içerisinde diyelim ki ilişki bitti, bir ayrılık oldu. Bu bir sevgiliden, bir işten, bir yerden, bir mekandan ayrıldın. Direktman sistem kötülemeye ve suçlamaya başlar. O adam şöyleydi, o adam böyleydi, bu kız şöyleydi, bu kız böyleydi. Hiç mi iyi tarafı yok? Hiç iyi tarafını görmek istemez. Şuuraltı böyle bir sistemle çalışır ki kolay bıraksın diye. Bu da ayrı bir mekanizma. Fakat diğer tarafta da aldıklarını kabul etmeme psikolojisi vardır. İnkar psikolojisi. Ya belki aşık oldun o gün ve aşkı yaşattı sana. Belki bir çocuk verdi sana. Belki o paylaşımlarına çok güzel bir şeyler de yaşadın. Yani oraya hakkını vererek gitmekten ziyade şuuraltı kötüleyerek, iterek uzaklaşmayla ilgili bir çalışma yapar. Burayı anlamamız onun için çok önemli. Yani bırakabilmek için o kadar zor bırakıyor ki insanoğlu. Ancak çok kötü dediği bir şeyi bırakabiliyor. Hani böyle küçükken bazen emzikleri falan bıraktırırlar da böyle çok kötü tat yaparlar, bilmem ne yaparlar. Ancak o zaman işte, hatta dün birisi anlatıyor, işte tuvalete attılar diyor emziğimi. Hala diyor o sahne aklımda. 1 yaşındayım ama hala aklımda. Yani kötüleyerek. Bak bu kadar tatsız bir şey. Bu kadar kötü bir şey. O zaman sen bırakabilirsin bunu. Yani bir şeyin bırakılabilme zamanın geldiğini bilemeyen demek ki bir tarafımız olabiliyor. Oysa mesela bir alışverişe gittik. Alışverişte ne yapıyoruz? Bakıyoruz. İşte diyelim ki bir peynir alacaksınız. Pakette hele şu anda ürünlerimizin çoğu. Gittik, baktık. Son kullanma tarihine bakıyoruz değil mi? Bunun son kullanma tarihi ne zaman? Son kullanma tarihi geçti, diyorsun ki ben bunu almayayım. Ya da gittin satın aldın bir ilaç, bir gıda malzemesi. Diyorsun ki bunun son kullanma tarihi geçmiş. Artık ben bunu kullanmayayım. Peki hangi duygunu, hangi kararını, hangi yaşadığın hali acaba son kullanma tarihi geçtiğinde bırakıyor musun? Yani hayata tekrardan verebiliyor musun? Ölebiliyor musun orada? İşte birçoğumuzun tam da sorun ya da problem dediği konu tam da burada başlıyor. Verebilme zamanı geldiğinde vermemek. Son kullanma tarihi geçmiş olan ilişkileri, duyguları, düşünceleri, hatıraları, bilgileri, yaşanmışlıkları rafta tutmak. Şimdi diyeceğiz bir soru daha. Siz bunları böyle sorularınızı da tabii bir ara şey yapın. Nereden anlayacağız değil mi yani? Son kullanma tarihi nerede yazıyor? Ona bakacağız. İşte
Evlerinizde bunun için belki eşyalar biriktiriyorsunuz, kıyafetler biriktiriyorsunuz. Belki kaç dönemdir giymediğiniz yazlık ve kışlıklarınız olabiliyor, değil mi? Kimse size gelip de yani bunun son kullanma tarihi geçti demiyor ama sen biliyorsun. Belki o kıyafeti bir daha hiç giymeyeceksin. Belki bir daha 20-30 sene sonra onların modası gelebiliyor veya belli şeyler oluyor. Ah diyorlar bak tekrardan bunlar moda oldu kızım torunum giyer ama artık öyle bir dönem de yok. Ki bizim anneannelerimiz öyle yetişmişlerdi. Bir savaş dönemi insanlarıydı. Yamalayarak işte zorluk aman hiçbir şey atılmasın, hiçbir şey bilmem ne olmasın. Onlar öyle tutmak, hayata tutunmak zorundalardı. Tamam da onların devri oydu. Şimdiki devir başka. Tam tersine. Şimdi ne kadar kolay bırakabiliyorsan hızlanabiliyorsun. O dönemde de ne kadar yapışıyorsan hayatta kalabiliyordun. Bakın her dönemin, her devrin de bilgisi de farklı. Bazen diyorlar işte bak falanca dönemde zaten şöyle bilgiler vardı. Ya her dönemde hakikat var arkadaşlar. Her dönemde, her dönemin bilgisini bilen var. Her kasabada var hatta. O kadar dünya başıboş bırakılmış bir yer değil. Yani gidin dünyanın en ücra yerlerinde ateşe tapıyor olsun, en ilkel ayinlerle bir törenler yapıyor olsun. Oraya bile bilgi iniyor. Alışveriş var. Göğün kapısı her yer açık. Önemli olan bizim kendi içimizde o kapıyı açıp alışverişe geçebiliyor olmamız. Yani kendi varlığımızdan, kendi özümüzden de alabilmek ve verebilmek önemli. İşte burada bir şeyleri bırakmadığında ruhundan ve özünden de alamamaya başlıyorsun. İşte bugünkü belki temel sıkıntıların başında bu geliyor. Yani o kadar fazla maddeden alınmak isteniyor ki bu sefer kişi ruhundan alamıyor. Oysa ki ikisi de sana diyor ki ben sana vereceğim ama boş yerin var mı? Peki sen yeni bir şeyler istiyorsun, hayatına yeni bir şeyler talep ediyorsun. Diyelim ki bu bir ilişki, bir iş, bir hal, bir durum, yeni bir şeyin alınma talebi. Peki eskisiyle olan bağı kestin mi? Eskisini bıraktın mı? Ya vallahi diyor ben diyor yeni işte sevgili istiyorum, aşk istiyorum, bilmem ne istiyorum. İşte bazen gidiyoruz evlerine bir bakıyoruz ki o eski sevgilinin ne kadar malzemesi, hediyesi varsa orada duruyor. Bağlar da duruyor, resimler de duruyor. Sen yenisi gelse de yeniye bir yer yok ki. Yenisi var diye kendini kandıracaksın. Bunun gibi yani. Alışveriş böyle bir şey. Veyahut bu bilgide düşün. Sen bir hal yaşadın çocukken ve yaşadığın o hal içerisinde bir karar verdin. Onu aldın içeriye. Şimdi aldığımız haller var böyle. Bir sürü bilgiler var, deneyimler var. O bilgiyi aldın. O bilgiyi aldığında sen diyelim ki 10 yaşındaydın. O 10 yaşındaki çocuğun haliyle sende şimdi edinilmiş bir bilgi ve bir karar var. Diyorsun ki mesela baba şöyledir, anne böyledir, hayat böyledir, dünya şöyledir, beden şudur, cinsellik budur. Şimdi o aldığın karar belki hala seni yönetiyor olabilir. Aldın ama vermedin. Yeni bir deneyim geldiğinde o yeni deneyime de hala o 10 yaşındaki çocuğun belki 14, belki 20 her birinizin kendinize göre belki dün hatta o karara göre şimdi nefesinizi bırakmadığınız gibi orayı sımsıkı tutarak yeniye baktığınız için yeniyi içeriye alamadınız. İşte hayat ile alışverişin tam da en ince noktası burada arkadaşlar. Burada başlıyor. Yani biz deneyimlerimizi, bilgilerimizi de bırakmıyoruz. Onlara da kıyafetlerimiz gibi, yaşantılarımız gibi, ilişkilerimiz gibi minnet duyuyoruz ve sahipleniyoruz. Diyoruz ki bu benim inancım, ben bunu yaşadım. Ben bunu yaşarken sen neler çektin biliyor musun diyor. Ben bu ağrılarla, bu sızılarla nasıl da bunu diyor böyle aldım bu bilgiyi. Şimdi sen bana diyorsun ki bunu bırak. O ilişkideki kızgınlığı, öfkeyi diyor bırakırsam
o adama kızmayı bırakırsam, o ortağa, o kişiye, o hayat ortağına öfkelenmeyi ve kızmayı bırakırsam diyor. Yani bu iyi bir şey mi ki diyor. Beni o ayakta tutuyor diyor. O hınç, o kızgınlık, bazen o kin. Tamam da diyoruz. Bu sefer sen bu alana odaklandığın için bu alan içerisinde bir sürü insanlar yaratıyorsun, olaylar yaratıyorsun. Yani o alanı genişletiyorsun. Kameranın kadrajı burada. Çekeceğin alan burası. Öfke, kızgınlık, şikayet, aldatılma, yalancılık. Hatta anılarında bu sefer bunlar var. Bu sefer ifade ettiğin, burası çok önemli şimdi, ifade ettiğin ağzından çıkan, aynı zamanda senin kulağına da giren olduğu için, yani verdiğin, aynı zamanda senin aldığın olduğu için, bu sefer alışverişi kendi kader planı içine kendin yapıyorsun. Yaratıyorsun, duyuyorsun, duyuruyorsun ve gerçekleştiriyorsun. İşte kısır döngünün de mekanizması bu şekilde. Bazen soruyorlar nasıl değiştirebilirim? Bir kelimeyle diyoruz değişir. O kadar basit mi diyor. O kadar basit. Ama o basit görünen şeyin arkasında senin potansiyelin var. Koca bir şuur altı falan. Hani buzdağın üzerine bir kelime çıkıyor. Ama o bir kelimenin ardında o verdiğin, hayata sunduğun, ısmarladığın, alma talebinde bulunduğun vermek. Değil mi? İfade etmek aslında bir şeyi vermek. Eril bir şey. İfade ediyorsun, veriyorsun ama alma talebinde bulunduğun şey senin işte o bütün potansiyelinden geliyor. Yani gördüğün, öğrendiğin, hani dedi ki o 10 yaşındaki çocuk bir deneyim yaşadı ve orada hala o deneyimin siparişlerini vermeye devam ediyor. Diyelim ki babası annesine bir davranışta bulunurken izledi. Erkekle ilgili kafasında bir not aldı. Erkek şöyle yapar. Erkek döver. Erkek kızar. Kadın erkeği üzer. Erkek pasif. Kadın otoritedir. Erkek çok serttir. Şöyle şöyle yapar. Şimdi o fotoğrafta o aldığı, içeriye aldığı bakın. Artık onun malı haline gelip onu yönetmeye başlıyor. Yani sahiplendiği şey kişiyi aslında yönetir duruma geçiyor. Onun için her zaman şunu söylüyoruz. Sahiplenmeyi bırakın, sahip çıkın. Bu ikisi çok küçük bir şey. Size verilen ve sunulanlara sahip çıkabilirsin. Emanet olduğunu bilerek. O zaman kolaylıkla verirsin senin olmadığını bildiğin için. Ama bu benim, ben bunu kimseye vermem. Ben bunun sahibiyim dediğin şey eninde sonunda elin acıtılarak senden alınıyor. Bu ne diyorsanız o. Bedenin, eşin, sevgilin, işin, paran, gençliğin, güzelliğin, mekanın, her canlı ölümü tadıyor yani. O alanda o şeyi bırakmak durumundasın. Şunu diyebilirsin. Ya ben vallahi billahi ömrümün sonuna kadar şöyle şöyle yapacağım. Sen bugünkü kararını al. Çünkü bu sefer o aldığınız kararlar, anlaşmalar ileride yeni kararlar almana zorluk çıkartabiliyor. Şimdi dikkat ederseniz her bir tanesi bizi aslında yavaş yavaş bir yere doğru getiriyor ki bizi bugünkü kararlarımıza getiriyor. Yani bugün burada senin yeniden bir hayata acaba bakma bilgin var mı diyor. Eğer sen yeniyi eski sirke kabına koyarsan diyor olmaz eskiler. Değil mi? Yani yeni kabın var mı yeni bir şey almak için yoksa eski kaba mı koyacaksın? Eski kaba koyduğun zaman çünkü eskinin kokusu da yeniye sinecek. Orada bakteri, parazit ne varsa o sinecek. Yani senin bu hayat için
Eğer bir kanın varsa kandırılacaksın. Ama eğer sen deneyim, bilgi, tecrübe, bilgi hepsini aldın, aklınla kararlarını verecek güçtesin ve şu an bütün potansiyeline yeniden bakarak yeni bir karar verip bir adım attığındaysa o seni daha çok mutlu edecek.